Titos y alumnos, sean bienvenidos a la clase de Educación Física. Su profesor, Roberto Duras Aguilar, les da la bienvenida. La clase de esta semana estará relacionada a los movimientos de los animales, ¿no? Donde el alumno tendrá que poner de manifiesto su coordinación y su orientación espacio-tiempo. También su expresión corporal. Ahí les estoy enviando unas diapositivas con las explicaciones del trabajo de esta semana. Y también algo importante, este mes estamos de aniversario. La familia rodrigueña cumple 35 años de vida institucional. Para esto también estoy organizando con los grados tercer y cuarto grado de primaria una actividad, un baile folclórico que debe tener una duración de 2 a 3 minutos, y cuando se despidan tienen que decir ¡Feliz aniversario Rodrigo Lara Bonilla! Entonces espero sus videos con danzas folclóricas y los 2 mejores trabajos serán seleccionados para ser presentados en nuestro 35 aniversario de vida institucional. Ahí nos vemos.